Vamos a acercarnos al libro de Habacuc, un libro no muy corriente, ¿verdad? Aquellos que no estáis muy duchos están en el Antiguo Testamento. Tenéis el 50% de probabilidades ya. Habacuc. Haideți să citim în Habacuc. Habacuc, capítulo 2. Capitolul 2. Vamos a hacer una lectura salteada. Vamos a leer juntos el versículo 4. Versetul 4. Vamos a leer el versículo 14. 14. Y después vamos a leer del 18 al 20. Și de la 18 până la 20. ¿Lo tenéis ya? Se encuentra en la Biblia, en el Antiguo Testamento. Habacuc, capítulo 2, versículos, tenéis el boletín delante, versículo 4, versículo 14 y versículos del 18 al 20. Vamos a leer juntos. Versículo 4 dice: He aquí que aquel cuya alma no es recta se enorgullece, mas el justo por su fe vivirá. Versículo 14: Porque la tierra será llena del conocimiento de la gloria de Jehová, como las aguas cubren el mar. Del 18 al 20: ¿De qué sirve la escultura que esculpió el que la hizo? La estatua de fundición que enseña mentira, para que haciendo imágenes mudas confíe el hacedor en su obra. Ay de aquel que dice al palo: despiértate, y a la piedra muda, levántate. ¿Podrá él enseñar? He aquí está cubierto de oro y plata, y no hay espíritu dentro de él. Mas Jehová está en su santo templo. Calle delante de él toda la tierra. Iată, i s-a înfundat, i s-a îngânfat sufletul. Nu este fără prihană în el, dar cel neprihănit va trăi prin credința lui. Versetul 14. Căci pământul va fi plin de cunoștința slavei Domnului, ca fundul mării de apele care îl acoperă. La ce ar putea folosi un chip cioplit pe care îl cioplește lucrătorul? La ce ar putea folosi un chip turnat, care învață pe oameni minciuni, pentru că lucrătorul care l-a făcut să-și pună încrederea în el, pe când el făurește numai niște idoli muți. Vai de cel ce zice lemnului: scoală-te, și unei pietre mute: trezește-te. Poate ea să dea învățătură? Iată că este împodobită cu aur și argint, dar în ea nu este un duh care să o însuflețească. Domnul însă este în templul lui cel sfânt. Tot pământul să tacă înaintea lui. Amén. Amin. Amén. Después de leer este texto y después de los acontecimientos de la semana, podemos decir que estamos en el mejor momento y estamos en el mejor lugar. După ce am citit acest text și după ce am trecut prin atâtea lucruri din săptămâna asta, putem să spunem că suntem în cel mai bun loc. ¿Cuántos quisieran poder estar en este lugar y no pueden? Câți ar putea să stea în acest loc și nu pot? Y nosotros tenemos la bendición de estar en este lugar, que es el lugar de la bendición. Și noi avem binecuvântarea de a fi în acest loc, în acest moment. La palabra dice que tenemos que aprovechar bien el tiempo. Cuvântul spune că trebuie să profităm bine de timp. Que los tiempos son malos. Că timpurile prin care trecem sunt rele. Que Dios tiene prisa. Că Dumnezeu are grabă. Por eso, si conocemos verdaderamente a Jesucristo y mi vida tiene raíz dentro del Evangelio, și viața mea are rădăcină în Evanghelie, si deseo realmente vivir 100% este Evangelio, dacă vreau să trăiesc 100% această Evanghelie, si realmente yo puedo disfrutar de la bendición como el origen de toda bendición que soy, și chiar vreau să trăiesc această binecuvântare ca cea mai bună binecuvântare, tengo que aprovechar muy bien el tiempo. Trebuie să profit foarte bine de timp. Yo tengo que saber que soy origen de bendición donde yo estoy. Trebuie să știu că eu sunt origine de binecuvântare în locul în care sunt. Así he sido llamado desde los tiempos de Abraham a ser origen de bendición. Așa am fost chemat din timpul lui Abraham. Nosotros, ca să fim origine de binecuvântare. si queremos ser origen de bendición, tenemos que aprovechar bien el tiempo.
Noi trebuie ca să fim origine de binecuvântare, trebuie să profităm bine de timp. Por lo tanto, no tengo ninguna otra opción que estar haciendo la oración continua, continuamente. De aceea nu am altă opțiune decât să fac o rugăciune continuă. Pablo enseñó en la iglesia de Tesalónicas, en el capítulo 5, versículo 17, nos enseñó orar sin cesar. Pavel ne-a învățat ca să ne rugăm fără a ne opri. Porque continuo y constantemente tenemos que estar tomando decisiones. Pentru că în continuu trebuie să luăm decizii. Por eso tenemos que estar recibiendo y orando a través del mensaje del púlpito. De aceea trebuie să ne rugăm și să luăm mesajul de la amvon. Nosotros no tenemos ídolos ni idolatría que hacer. Noi nu avem nici idol, nici idolatrie de făcut. Lo único que tenemos es el mensaje del púlpito. Unicul lucru care îl avem este mesajul de la amvon. Entonces yo tengo que estar tomando esta palabra para tener fuerza durante la semana. De aceea trebuie să luăm cuvântul ca să luăm forță pentru săptămâna care vine. Para que durante la semana yo pueda tener la bendición del encuentro en el campo donde Dios me ha puesto. Ca în timpul săptămânii să avem putere pentru câmpul în care sunt pus. Y yo tomaré las decisiones correctas al tener raíz en el Evangelio. Și voi lua binecuvântările corecte pentru a da Evanghelia. Solo debo de fijar mis ojos en Cristo. Doar trebuie să pun ținta în Hristos. A veces decimos que estamos muy ocupados, De multe ori spunem că suntem foarte ocupați. pero si estamos trabajando mucho dentro de la iglesia, Dar dacă lucrăm mult în biserică, eso significa que Dios nos está usando mucho. înseamnă că Dumnezeu ne folosește mult. Hay algunos que piensan que por trabajar mucho en la iglesia tienen que tomarse un año sabático. De multe ori, mulți cred că dacă lucrează mult în biserică, biserica trebuie să ia un an sabatic. Ya dije hace tiempo que el año sabático es para los judíos. De mult, Dumnezeu a dat anul sabatic pentru evrei. El ser usados por Dios significa que Dios está cumpliendo su propósito en tu vida. A fi folosit înseamnă că Domnul folosește scopul lui în viața ta. Y ese plan y ese propósito no es otro que la evangelización del mundo, Scopul nu este altul decât evangelizarea mondială, que es la mayor bendición que pudiéramos recibir nosotros. că este cea mai mare binecuvântare pe care putem primi noi. Nosotros no necesitamos pedir ninguna otra bendición, sino ser usados para este plan de Dios. Noi nu vom primi altă binecuvântare mai mare decât a fi folosiți de Dumnezeu în planul lui. Y si dentro de este plan de Dios estamos muy ocupados, significa que Dios nos está utilizando y estamos siendo ocupados en la extensión del reino de los cielos. Dacă suntem folosiți, înseamnă că Dumnezeu ne folosește și în planul lui ca să putem să stabilim împărăția cerurilor. ¿Hay algo más importante que donde estemos establezcamos el reino de los cielos? Este ceva mai important decât să stabilim împărăția lui Dumnezeu unde suntem? Donde yo esté, el reino de los cielos se está estableciendo. Unde eu voi fi, se va stabili împărăția cerurilor. Y yo tengo que vivir por este evangelio. Și trebuie să trăiesc pentru această evanghelie. El infierno es el lugar donde Dios no está. Iadul este locul în care Dumnezeu nu este. El infierno es el lugar donde el reino de los cielos no se encuentra. Unde nu se găsește împărăția cerurilor. No hace falta morir la gente para estar sufriendo continuamente. Nu trebuie ca să mori pentru ca să afli suferința oamenilor. Solamente nosotros necesitamos establecer el reino de los cielos. Doar noi avem nevoie ca să stabilim împărăția cerurilor. Por eso tengo que entender el secreto de Dios. De aceea trebuie să înțeleg secretul lui Dumnezeu. Dios está obrando y va a obrar a través de las personas que se preparan dentro del Evangelio. Dumnezeu folosește și va folosi înăuntru în lucrarea Domnului. ¿Qué personas va a utilizar Dios? Ce persoane va folosi Dumnezeu? Aquellas que están preparadas para Él. Acele care sunt pregătite pentru El. Yo tengo que entender que la evangelización es el horario de Dios. Eu trebuie să înțeleg că Evanghelia este timpul lui Dumnezeu. Por eso tenemos la necesidad de estar orando a Dios. De aceea avem nevoie de a ne ruga Domnului. En esta semana estaba enseñándolo en diferentes discipulados. În săptămâna asta învățam în diferite ucenicii. Y estaba diciendo, nosotros somos hijos de Dios. Și ziceam, noi suntem copiii lui Dumnezeu. Si somos hijos de Dios, no deberíamos de estar necesitados de pedir cosas a Dios. Dacă suntem copiii lui Dumnezeu, înseamnă că nu trebuie să cerem lucruri Domnului. ¿Es que Dios no sabe de nuestras necesidades? Domnul nu știe ce nevoie am eu? ¿Sabe o no sabe? Știe sau nu știe? Dios sabe mi necesidad. ¿Para qué entonces tengo que Dumnezeu pedírselo? știe. Atunci pentru ce trebuie să mă rog eu pentru aceste lucruri?
Si nosotros que somos padres, Dacă noi care suntem cuando nuestro părinți, hijo viene a casa, nunca me pregunta, papá, ¿me vas a dar de comer hoy? niciodată copilul meu când vine acasă nu mă întreabă, tată, o să-mi dai de mâncare azi? ¿Hay aquí algún remanente, algún niño que llegue a casa y pregunta a su mamá si su mamá hoy le va a dar de comer? Este vreun copil aici care să întrebe pe mama sau pe tata dacă va primi de mâncare în ziua de azi? ¿Verdad que no? E adevărat că nu? ¿Qué es lo que los niños preguntan cuando llegan a casa? Ce întreabă copiii când ajung acasă? Y los papás también a veces cuando llegan a casa, ¿qué le preguntan a mamá? Și tații, ce întreabă pe mama? ¿Qué hay para comer? Ce e de mâncare? ¿No? Nu? No pregunta si va a haber comida o no. Nu întreabă dacă e sau nu mâncare. Simplemente le pregunta qué hay para comer, porque sabe que comida hay. Direct întreabă ce e de mâncare. También un niño cuando va a coger la ropa no dice, ¿tengo ropa? Și când copilul se duce după îmbrăcăminte, nu se întreabă, am haine? Simplemente pregunta, ¿dónde está mi ropa? Doar se întreabă, unde sunt hainele mele? Mamá, ¿me has lavado la camisa? Mamă, mi-ai spălat cămașa? Porque sabe que la madre, el padre, se lo va a dar. Pentru că știe mama că mama și tata îi le va da. No tiene que pedir comida, sabe que se la van a dar. Nu trebuie să ceară mâncare, știe că îi se va da. ¿Por qué nosotros tenemos que pedir a Dios? De ce noi trebuie să cerem Domnului? ¿Es más duro que nosotros? Este mai dur decât noi? ¿Es un papá peor que nosotros? Este un tată mai rău decât noi? ¿Por qué tenemos que orar continuamente? De ce trebuie să ne rugăm continuu? ¿Por qué tengo que orar a Dios? De ce trebuie să mă rog Domnului? Porque tengo que encontrar el horario de Dios. Pentru că trebuie să găsesc timpul Domnului. El horario de Dios es la evangelización. Timpul Domnului este evangelizarea. Por eso simplemente yo tengo que entender que el Evangelio es la solución al problema de Génesis 3. Doar trebuie să înțeleg că Evanghelia este răspunsul la Geneza 3. Y que el medio para recibir bendición solamente es para aquellos que están preparados y son utilizados. Și că este numai pentru cei care sunt folosiți și pregătiți. Simplemente Dios tiene prisa con la evangelización. Domnul are grabă doar cu evangelizarea. Pensamos que tenemos todo el tiempo del mundo, pero no es así. Ne gândim că avem tot timpul din lume, dar nu este așa. Algunas mujeres dicen que sí con la cabeza, ¿verdad? Saben de lo que estoy hablando. Câte o femeie spune de chestia asta și știe de ce vorbesc. Pero no tenemos todo el tiempo del mundo. Dar nu avem tot timpul din lume. No sabemos cuánto tiempo tenemos. Nu știm niciodată cât timp avem. El tiempo es el horario de Dios. Timpul este timpul Domnului. Yo necesito estar dentro del horario de Dios. Eu trebuie să fiu în timpul Domnului. Por eso yo necesito estar preparado con el Evangelio. De aceea eu trebuie să fiu pregătit cu Evanghelia. ¿Para qué? Pentru ce? Para estar dando la respuesta a aquellos que están engañados por Satanás a través de las circunstancias. Pentru a da răspunsul la cei care nu au răspuns stând în circunstanțele în care se găsesc acum. Tengo que estar entendiendo que el Evangelio es la respuesta a todo problema. Trebuie să înțeleg că Evanghelia este răspunsul la toată problema. Si no estoy preparado con el Evangelio, el problema será un verdadero problema y no camino de bendición. Dacă nu am Evanghelie, nu o să înțeleg că problema este drumul către binecuvântarea Domnului. Si yo estoy entendiendo el horario de Dios, entenderé que no hay problema. Dacă eu sunt în timpul Domnului, voi înțelege că problema nu există. Solo estamos dentro del horario de Dios. Suntem doar în timpul Domnului. Y dentro del horario de Dios no hay problema ninguno. Și în timpul Domnului nu există nicio problemă. Simplemente tengo que tener la raíz del Evangelio. Doar trebuie să am rădăcinat, si- să fiu rădăcinat în Evanghelie. Y si yo tengo raíz de Evangelio, mi familia, mi trabajo, mi iglesia, no será problema. Dacă eu am rădăcina în Evanghelie, nici în familia mea, nici în lucrul meu, nici în biserică nu vor fi probleme. Debemos de estar preparados para recibir la guía del Espíritu Santo. Trebuie să fim pregătiți ca să primim ghidul Duhului Sfânt. Pero ¿para qué yo quiero la guía del Espíritu Santo? Dar pentru ce am eu nevoie de ghidul Duhului Sfânt? Yo tengo que entender la guía del Espíritu Santo para hacer la evangelización que Dios me ha mandado. Am nevoie de ea pentru a face Evanghelia pe care Dumnezeu mi-a dat-o. Hay veces que utilizamos mal la guía del Espíritu Santo. De multe ori folosim rău ghidul Duhului Sfânt. Yo conocía una creyente que ahora está fuera de España. Eu cunoșteam pe o creștină care acum este în afara Spaniei, Que necesitaba, según decía, la guía del Espíritu Santo y oraba para recibir la guía del Espíritu Santo,
care zicea că avea nevoie de ghidul Duhului Sfânt și Nu- se ruga pentru asta Y no riáis porque no es broma, și nu râdeți pentru că nu este glumă, pero oraba para recibir la guía para cuando fuese a comprar al mercado, comprar la fruta más barata. pentru că se ruga pentru că atunci când merge la piață să cumpere fructele ieftin. Es serio, es real. Vă spun asta în serios, deci e reală. Pedía la guía del Espíritu Santo para ver de qué color pintaba las paredes. Pentru a vedea de ce culoare să zugrăvească pereții. Y así continuamente con todas las cosas. Și așa continuu cu toate lucrurile. Para eso yo no necesito la guía del Espíritu Santo. Pentru asta nu am nevoie de ghidul Duhului Sfânt. La guía del Espíritu Santo es para hacer la obra de parte de Dios. Este pentru a face lucrarea Domnului. Yo necesito la guía del Espíritu Santo para hacer lo que yo no puedo hacer. Pentru a face ceea ce eu nu pot face. Si yo obtengo la dirección correcta, Dacă eu obțin îndrumarea corectă, las metas, los objetivos se cumplirán dentro del plan de Dios. țelul și obiectivul se va împlini în planul lui Dumnezeu. Para ello Dios bendice a las personas preparadas. Pentru asta Dumnezeu va binecuvânta persoanele pregătite. Para esto es que Dios nos da los 5 poderes, Pentru aceasta ne dă cele 5 puteri. para que la evangelización del mundo se esté cumpliendo. Pentru ca evangelizarea lumii să se împlinească. No para comprar la fruta más barata. Nu pentru a cumpăra fructele cele mai ieftine. No para ese tipo de cosas. Nu pentru acest tip de lucruri. Tenemos que ser serios dentro del Evangelio. Trebuie să fim serioși. No ser în engañados Evanghelie. por el diablo. Să nu fim păcăliți de diavol. Tenemos que prepararnos para la evangelización. Trebuie să ne pregătim pentru evangelizare. Nos lo tomamos todo muy a la ligera. Luăm totul foarte ușor. Pero yo tengo que estar preparándome. Para prepararme, lo primero que necesito es descubrir el secreto de experimentar el éxito del culto. Pentru a mă pregăti bine, trebuie să îmi dau seama de succesul în cult. Tener éxito en el culto es la bendición que Dios quiere para nosotros. A avea succes în cult este a mă pregăti în planul lui Dumnezeu. Hay algunas veces que vienen creyentes, pastor, ore para que tenga fe. De multe ori vin creștini la mine și îmi spun, Doamne, păstor, roagă-te pentru mine ca să am credință. Yo no tengo fe en los bolsillos para Și darte. eu nu am credință în buzunare, Tampoco la encuentro en el Carrefour, nici în Carrefour nu găsesc, ni en el Mercadona. nici în Mercadona. ¿Alguno de vosotros lo habéis encontrado por ahí? Vreunul dintre voi ați găsit Si pe la, undeva? Așa si la ceva? encontráis me lo decís y compramos y la tenemos aquí. Dacă găsiți, spuneți-mi și mie unde este ca să merg și eu să iau. Pero ¿dónde dice la palabra que viene la fe? Dar de unde zice cuvântul că vine credința? Romanos 10:17, ¿qué dice? Romani 10:17 spune. Así que la fe viene ¿por qué? uh, Por el oír y el oír y el oír y el oír. Es que es un tiempo continuo. Y el oír, la palabra. Credința vine prin a asculta și a asculta cuvântul Domnului. Pero nosotros escuchamos un poco, ya está, lo escuché. Dar noi ascultăm un pic și zicem, Pero si leemos el griego es un presente continuo. dar dacă citim în greacă, este un prezent continuu. Es un oír continuamente la palabra de Dios. E a auzi continuu cuvântul Domnului. Cuando yo escucho y recibo la palabra es cuando viene la fe. Când eu ascult cuvântul, este cum vine credința. Y si me viene la fe, yo tendré también sanidad en mi vida. Și dacă ascult credința, va veni și sănătate în viața mea. Tampoco hace falta hacer muchas grandes cosas. Nu este nevoie de a face mari lucruri. Simplemente es escuchar la palabra y recibir el mensaje y yo tendré sanidad y tendré respuestas en mi vida. Dacă ascult cuvântul, voi primi sănătate și voi primi binecuvântare în viața mea. Y cuando escuchamos la palabra es entonces que se levantan los verdaderos discípulos. Atunci se vor ridica adevărații ucenici. Porque de estar escuchando empiezan a entender profundamente qué es el Evangelio. Pentru că așa înțelegem ce este Evanghelia profund. Hay personas que piensan que lo escuché una vez, ya está. Sunt persoane care vin și ascultă o singură dată și zic gata. Creo que eso es poco. Cred că este foarte puțin. Tenemos que escucharlo continuamente. Trebuie să ascultăm cuvântul continuu.
Si nosotros nos levantamos como verdaderos discípulos, Dacă noi ne ridicăm ca adevărați ucenici, Dios va a cambiar el mundo Dumnezeu va schimba lumea a través de aquellos que han sido cambiados. prin acei care au fost schimbați. Dios no va a cambiar el mundo con aquellos que no han cambiado en sí mismos. Nu va schimba prin acei care nu au fost schimbați în sine însăși. Si yo no he podido cambiar, ¿cómo voy a cambiar el mundo? Dacă eu n-am fost schimbat, cum voi schimba eu pe ceilalți? Es totalmente imposible eso. Este imposibil aceasta. Dios tiene que empezar a cambiarme a mí primero. Dumnezeu va trebui să înceapă să mă schimbe pe mine întâi. Y Dios cambia el mundo a través de aquellos que han sido cambiados. Și Dumnezeu va schimba lumea prin cei care au fost schimbați. Porque esos son los verdaderos discípulos. Pentru că sunt adevărații ucenici. Hay discípulos y verdaderos discípulos. Sunt ucenici și adevărați ucenici. El discípulo es el que viene y escucha y sigue, pero no ha cambiado. Ucenicul este acela care vine, ascultă, dar nu s-a schimbat. El verdadero discípulo, el que ha sido cambiado para cambiar el mundo. Adevăratul ucenic este acel care a fost schimbat și vrea să schimbe lumea. Necesitamos también la agenda del entrenamiento. Avem nevoie de agenda antrenamentului. Necesitamos entrenar dentro del Evangelio. Trebuie să ne antrenăm în Evanghelie. Por eso los pastores el mes que viene se marchan a Corea. De aceea pastorii luna viitoare vor merge în Coreea. Mejor dicho, el día 28 de enero nos vamos. Mai bine zis, 28 de ianuarie. Necesitamos seguir entrenando con la palabra. Avem nevoie să ne antrenăm cu cuvântul. ¿Cuántas veces yo he escuchado el mensaje del Evangelio? De câte ori am ascultat eu mesajul Evangheliei? Posiblemente miles de veces ya. Poate de mii de ori deja. Y aún me siento falto. Și încă am nevoie. Aún todavía hay cosas que sanar. Încă am lucruri care trebuie însănătoșite. Todavía tengo cosas que cambiar. Încă am lucruri care trebuie schimbate. ¿Amén? Amin? ¿Vosotros? Voi? Amin. Necesitamos entrenar. Avem nevoie de antrenament. Necesitamos en Semana Santa estar bajando a Valencia en ese campamento. Avem nevoie ca în Săptămâna Sfântă să mergem în Valencia la campament. Y en agosto. Și în august. El campamento que hacemos en agosto, el entrenamiento de agosto. Campamentul care îl facem în august. ¿Lo tienes puesto en tu agenda? Îl ai în agenda ta? Sí, algunos sí. Câte unii da. Amén. Amin. Algunos dicen, ay, no tengo dinero. Câte unii zic, nu am bani. El problema es la economía. Problema este economia. ¿Dios no tiene dinero? Dumnezeu nu are bani? A veces lo que nos falta no es dinero, lo que nos falta es corazón. De multe ori nu este nevoie de bani, ci este nevoie de inimă. Ay, es que no sé si tengo tiempo. Nu am timp. ¿Quién creó el tiempo? Cine a creat timpul? ¿Hopkins? Hopkins? ¿El de los pelos así largos? ¿Cómo se llama? ¿Einstein? Einstein? ¿El de la relatividad del tiempo? Cu relativitatea timpului? ¿Quién creó el tiempo? Cine a creat timpul? Dios crea el tiempo. Dumnezeu a creat timpul. Tenemos que recibir las respuestas. Trebuie să primim răspunsul. Si es plan de Dios, Dios te dará la economía. Dacă este planul lui Dumnezeu, Domnul îți va da economia. Dios te dará el tiempo. Îți va da timpul. Dios quitará la oposición. Îți va scoate opoziția. Dios allanará para que en tu trabajo te den. Va face ca totul să fie plan, ca tu să ai. Ahora, pero si tú vas al trabajo y le dices, jefe, que necesito una semana en Semana Santa. Când mergi la lucru, zici, șefule, aș vrea o săptămână în Săptămâna Sfântă. Y lo dices de esta manera, así. Și zici de felul ăsta. Y el jefe te dice, no. Și zice șeful, nu. Ve, ya sabía yo que Dios no me lo daba. Știam eu că Dumnezeu nu va da, în gândul meu. ¿Dónde está tu corazón? Unde este inima ta? ¿No tienes tiempo o no tienes corazón? Nu ai timp sau nu ai inimă? Tenemos que entrenar para ello. Trebuie să ne antrenăm pentru asta. Necesitamos para recibir respuestas estar preparados con el Evangelio. Avem nevoie pentru a primi răspunsuri să fim pregătiți cu Evanghelie. Estas cosas nunca deben de ser un impedimento. Aceste lucruri niciodată nu trebuie să fie o piedică. Este es el engaño que Satanás nos tiene atados a nosotros. Este o înșelăciune a Satanei pentru noi. Había una vez un hermano que dijo que no tenía dinero para hacer el entrenamiento. Odată un frate a zis că nu are bani pentru antrenament. Y decía, no, es que no tengo dinero para ir. Nu am bani pentru a merge. Y no fue al entrenamiento. Și nu a fost. Cuando subimos del entrenamiento, Când ne-am întors de la antrenament, este hermano nos decía, ay, es que he estado muy enfermo.
Acest frate ne-a spus că a fost foarte bolnav. Me he gastado todo el dinero en medicamentos. Mi-am cheltuit toți banii în medicamente. ¿Pero no decías que no tenías dinero? Dar nu ai zis tu înainte că nu ai bani? No se lo gastó en el entrenamiento, pero se lo gastó en medicamentos. Nu l-a cheltuit în antrenament, dar l-a cheltuit în medicamente. ¿Dónde se fue ese dinero? Unde s-au dus acești bani? ¿A dónde? ¿A la farmacia? La farmacie. Enfermedad, Boală. problema espiritual. Problemă spirituală. Satanás nos engaña. Satana ne păcălește. No estéis engañados por estas cosas. Nu fiți păcăliți prin aceste lucruri. Tenéis que tener un corazón para el Evangelio. Trebuie să ai o inimă dispusă pentru Tener Evanghelie. el corazón por el Evangelio. O inimă pentru Evanghelie. ¿Cuál es tu problema espiritual? Care este problema ta spirituală? Primer problema espiritual que tenemos se llama Satanás. Prima care o avem este Satana. Significa adversario. Înseamnă adversar. ¿Cuál es su papel? Care este funcțiunea lui? Empieza haciéndonos fracasar en el culto. Începând să ne facă să eșuăm în cult. Por eso Pablo tiene que enseñar a la iglesia, De aceea Pavel trebuie să învețe biserica. no dejando de congregaros como algunos tienen por costumbre. Nu lăsați de a vă aduna cum fac unii. Hay algunos que dicen, no importa, si luego lo escucho por internet. Mulți zic, nu contează, după aceea ascult prin internet. Hombre, si estás enfermo está bien. Dacă ești bolnav, asta e. Tenemos que utilizar la tecnología para bendecirnos. Trebuie să folosim tehnologia pentru a fi binecuvântați. Pero cuando yo no tengo la victoria en el culto, Dar când nu am victorie în cult, Satanás te está venciendo. Satana te învinge. No es lo mismo escuchar el mensaje por internet que estar en el culto. Son cosas totalmente diferentes. Nu e același lucru să asculți mesajul în direct ca și prin internet. Si no puedes, está bien que escuches el mensaje. Dacă nu poți, este foarte bine că asculți, Pero tú necesitas coger la fuerza del culto. dar trebuie să luăm împreună forța cultului. Hay algunos que vienen de vez en cuando simplemente. Sunt unii care vin din când în când. Eso es porque hay un ser que se opone. Asta este pentru că este o ființă care se opune. Tenemos que estar orando por ellos. Trebuie să ne rugăm pentru ei. Porque hay una realidad espiritual que les impide venir. Pentru că există o realitate spirituală care le împiedică să vină. Conozco a hermanos que me dicen, pastor, es que quiero ir, pero no sé lo que me pasa, que no puedo. Sunt frați care îmi spun, păstor, nu pot vreau să vin, dar nu pot să vin. Y son realmente sinceros de verdad. Da. No pueden. Chiar sunt sinceri și chiar nu pot veni. Y quieren venir, pero no pueden. Și vor să vină, dar nu vin. Satanás es el adversario. Satana este adversarul. Tengo que estar orando por ellos. Trebuie să ne rugăm pentru ei. ¿Sabes que hace tiempo incluso algunos venían y se dormían? Știți că în unele timpuri veneau unii și dormeau? Algunos porque no trabajaban por la noche, no podían, no trabajaban, trabajaban por la noche y, ¿verdad? Y venían al culto y a veces costaba trabajo. No me refiero a eso. Unii pentru că lucrau de noapte și nu puteau să se țină deștepți, dar nu mă refer la aceia. Hay algunos que se dormían por el problema espiritual. Sunt unii care dormeau din cauza problemei spirituale. Entonces no le hagas nada, no le des codazos. Nu-i face nimic aceluia. Déjale que duerma. Nu-i da coturi. Lasă-l să doarmă. Ora por él. Roagă-te pentru el. Que coja fuerza. Să ia forță. Que pueda vencer a Să Satanás. poată învingă pe Es un Satana. problema espiritual. Este o problemă spirituală. Y hay algunos que estáis pensando ahora. Sunt unii care se gândesc în acest moment. Estáis pensando, ¿a quién se refiere el pastor? Vă gândiți la cine se referă păstorul? ¿De quién está hablando el pastor? De cine vorbește păstorul? ¿Será de tal hermano? O fi de cutare, frate? Estáis pensando en otra cosa. Vă gândiți la alt lucru. Hay creyentes que vienen, pero su mente está pensando en otras cosas. Sunt credincioși care vin și se gândesc în alte lucruri. No está dando culto. Nu dau cult. Está poniendo distintos pensamientos para distraernos de la palabra. Pun diferite gânduri și sunt distrași de la cuvânt. Es Satanás quien está haciendo la obra. Este Satana cel care Para face que no această tengamos lucrare, fuerza ni victoria en el culto. ca să nu avem victorie în cult. Satanás viene para hacernos fracasar. Satana vine ca să ne facă să eșuăm. ¿Dónde empieza a hacernos fracasar?
Unde ne face să greșim? En las relaciones personales. În relațiile personale. Las personas con problemas espirituales fracasan y tienen facilidad para tener heridas en su corazón. Persoanele care nu au Evanghelie au multe răni în inimă. Este tipo de hermanos que les gusta tanto y tanto discutir por todo. Acest tip de frați care le place să se certe din orice. ¿Conocéis alguno de esos que les gusta discutir y discutir? Cunoașteți vreunul din ăștia care le place să se certe? Yo era uno de ellos, a mí me gustaba antes me gustaba discutir mucho. Și eu eram la fel. Con mi hija tenemos un curso de porque nos gusta debatir. Îmi plăcea să mă cert mult și mai ales cu fiica mea, să mă certam mult. Pero te das cuenta que ese es un problema espiritual. Dar îți dai seama că este o problemă spirituală. Satanás quiere que fracasemos en las relaciones personales. Satana vrea să eșuăm în relațiile noastre personale. Satanás viene para destruir tu vida. Satana vine să distrugă viața ta. Leer Juan 10, versículo 10. Citiți Ioan 10, versetul 10. Él a venido para robar, matar y destruir. El a venit să fure, să omoare și să distrugă. Amén. Amen. Ese es el plan y el propósito de Satanás para tu vida. Acesta este planul Satanei pentru viața ta. Por eso también viene a traer problemas dentro de la relación de tu matrimonio. De aceea vine să aducă probleme în relația ta de familie. Pastor, yo me llevo muy bien con mi mujer. Pastor, eu m-am foarte bune cu nevasta mea. ¿Y con el resto de la familia? Și cu restul familiei. Porque viene a traer problemas en las relaciones familiares también. Pentru că vine să aducă probleme familiare. ¿Ya sabes cuál es tu problema? Știi care este problema ta? ¿Cuál es tu problema? Care este problema ta? El diablo, Satanás, Diablo, que son seres Satana. espirituales que nos traen problemas visibles que nos impiden disfrutar del Evangelio. Este o ființă invizibilă care aduce probleme vizibile pentru ca să împiedice Evanghelia. Por eso necesitamos entrenar con Evangelio. De aceea avem nevoie să ne antrenăm cu Evanghelie. La manera más rápida es escuchando la palabra. Maniera cea mai rapidă este cu cuvântul. Tengo que entenderlo así. Trebuie să înțeleg așa. Si ya lo sabemos, tenemos que entrar dentro del Evangelio y luego las bendiciones vienen. Trebuie să intru înăuntru în Evanghelie și binecuvântările vor veni. Por eso tenemos que mirarnos a nosotros mismos. De aceea trebuie să ne uităm la noi înșine. Tenemos que vernos y analizarnos cada uno de nosotros. Trebuie să ne analizăm fiecare dintre noi. La importancia de tener nuestra prioridad delante de Dios. Importanța de a avea prioritatea în Dumnezeu. Porque delante de Él tendremos paz. Pentru că înaintea Lui avem pace. Y Dios mismo obrará. Și Domnul însăși va lucra. Y las cosas funcionarán. Și lucrurile vor funcționa. Necesitamos salir de nuestro humanismo, Trebuie să ieșim din umanismul donde personal, nos levantamos como nuestro propio Dios. unde ne ridicăm ca proprii noștri Dumnezei. ¿Os acordáis cuando hablamos de Génesis 3, del 1 al 6? Vă aduceți aminte când vorbeam despre Geneză 3? ¿Cuál era el problema? Care era problema? Ah, Satanás que me tienta. Satana care mă tentează. Otros dicen, no, no, la mujer que tentó a Adán. După aceea nu, femeia care l-a tentat pe Adam. Adam lo dijo. Adán lo dijo, ¿verdad? La mujer que me diste. Porque ya estaba en pecado. Pentru ¿Cuál că es el problema entonces? atunci care este problema? Yo soy el problema. Eu sunt problema. Si yo tengo palabra, Dacă eu am cuvânt, si yo creo el plan de Dios, dacă eu cred planul lui Dumnezeu, aunque se levante una serpiente hablando, no lo creeré. chiar dacă se ridică un șarpe vorbind, eu nu-l voi crede. Pero ¿cuál es el problema? Yo quiero ser Dios. Dar care este problema? Că eu vreau să fiu Dumnezeu. Así es el humanismo. Așa este umanismul. Esto enseña la nueva era. Asta înseamnă noua eră. Esto está enseñando la sociedad hoy. Asta te învață societatea de astăzi. Es la cultura de la oscuridad hoy. Este cultura întunericului de azi. Pero si yo salgo del humanismo, Dar dacă eu ies din umanism, yo tendré victoria. voi avea victorie. Yo entenderé que yo no soy lo primero. Voi înțelege că eu nu sunt primul. El Evangelio es lo primero. Evanghelia este prima. Cristo es lo primero. Hristos este primul. Si no entiendes esto, siempre vas a estar sufriendo.
Dacă nu înțelegi asta, tot timpul vei suferi. Si no entiendes esto, siempre vas a estar cansado. Vei fi tot timpul obosit. Porque siempre vas a estar trabajando y esforzándote por todo. Pentru că tot timpul vei lucra și Tenemos que salir del humanismo te vei forța pentru tot. Trebuie y dejaremos el să sufrimiento. lăsăm umanismul și suferința Y las cosas funcionarán. și lucrurile vor funcționa. Tenemos que urgentemente salir del control de Satanás Trebuie urgent să ieșim de sub controlul satanei para dejar el sufrimiento y la maldición. pentru a lăsa suferința și blestemul. Porque estamos cansados de que las cosas no funcionen. Pentru că suntem obosiți ca lucrurile să nu funcționeze. Tenemos que terminar esta situación en esta generación. Trebuie să terminăm cu acest lucru în această generație. Si os gusta el humanismo, tendréis que hacerlo vosotros mismos. Dacă vă place umanismul, faceți voi Tenéis que înșivă, hacerlo con vuestro propio esfuerzo cu propria voastră forță y vais a fracasar. și veți eșua. Porque sois débiles Pentru că sunteți slabi o sois muy fuertes. sau sunteți foarte puternici. Tenemos que ver la bendición que Dios tiene para nosotros. Trebuie să vedem binecuvântarea pe care Dumnezeu ¿Qué o are es lo pentru que noi. necesitamos? Ce avem nevoie? Quiero concluir. Vreau să închid. ¿Qué es lo que necesitamos? Ce avem nevoie? La unidad del Evangelio. Unitatea în Evanghelie. Tenemos que preparar a los especialistas del Evangelio. Trebuie să pregătim specialiști în Evanghelie. Tenemos que estar despiertos, Trebuie să fim deștepți, física y espiritualmente. fizic și spiritual. Ahora no hay ninguno dormido, amén. Amen. Gracias a Dios ya no se duerme nadie. Mulțumim lui Dumnezeu că nu mai doarme nimeni. Pero tenemos que estar despiertos espiritualmente Dar trebuie să fim deștepți spiritual y tomar títulos de oración ahora, și să luăm titluri de rugăciune acum. apuntarlos. Scrieți-le. No me fío de vuestra memoria. Nu mă încred în memoria voastră. Hoy en el boletín la parte del medio estaba en blanco para que escribáis. Buletinul azi este în alb pentru ca voi să scrieți. ¿Habéis visto que ya no está el mensaje en el medio? Ați văzut că nu mai este mesajul la jumate? ¿Por qué ha sido? De ce a fost? Porque os distraéis. Pentru că vă distrageți. Sois como niños. Sunteți ca și copii. Os dan el mensaje y estáis leyendo. Vă dăm mesajul deja scris și citiți. No escucháis el mensaje. Nu ascultați mesajul. Estoy leyendo. Citiți. Ay, mira, el pastor se ha equivocado en esto. Uite, aici păstorul s-a încurcat. Ay, el pastor no ha dicho esto. Păstorul nu a zis asta. Y estáis ahí. Și uitați acolo și Estoy aquí. sunt aici. ¿Habéis visto que hemos quitado todas las cosas del medio? Ați văzut că am luat toate lucrurile de la jumate? ¿Por qué ha sido? De ce a fost? Para no distraernos. Pentru a nu ne distrage. ¿Qué es lo importante? Pentru că ce e important? Es la palabra. Cuvântul. Amén. Amen. Apuntar. Scrieți. Tenemos que recuperar la costumbre de apuntar y escribir. Trebuie să luăm obiceiul de a scrie. La seguridad de que estamos en la dirección correcta. Avea siguranța de că suntem în direcția corectă. Dar gracias, Mulțumiți. porque a través de la palabra Pentru că prin cuvânt podemos vernos a nosotros mismos. putem să ne vedem pe noi înșine. La palabra es como un espejo Cuvântul ca și o oglindă. que nos hace ver cómo somos, Să ne facă să vedem cum suntem. dónde estamos Unde suntem y nos permite ver el futuro, por lo tanto. și ne permite să vedem viitorul. Si yo sigo la palabra, me está enseñando el futuro donde voy. Domnul ne arată prin cuvânt unde merg. Da gracias porque tienes la palabra. Mulțumește Domnului pentru că primești cuvânt. Da gracias porque puedes tener la victoria del culto. Pentru că pot avea victorie în cult. Da gracias porque tienes la bendición de estar aquí hoy y otros no pueden estar. Pentru că ai binecuvântarea de a fi aici azi, care alții nu o au. Porque hay algunos que están enfermos, Pentru că sunt unii care sunt bolnavi. pero hay otros que tienen una enfermedad mucho más grave que la física. Dar sunt mulți care au o problemă mai gravă decât problemă fizică. No entienden de que perderse el culto es el mayor problema que puedes tener. Nu înțeleg că prin a pierde cultul este cea mai mare problemă pe care o No he pot avea. recibido la gracia de poder estar hoy aquí entendiendo la importancia del culto. Nu pot fi aici pentru a vedea importanța de a pierde cultul. Y han preferido hacer otras cosas en vez de venir a hacer culto. Și au preferat să facă alte lucruri decât să fie aici în cult. No los estoy criticando. Nu îi critic. Es simplemente tenemos que orar por ellos Doar trebuie să ne rugăm pentru ei y darle gracias nosotros. și să mulțumim Domnului.
Noi. 3. Que decidamos toda nuestra vida por causa del Evangelio. Să decidem toată viața noastră pentru Evanghelie. ¿Cuánta vida le vas a dar? Câtă viață îi vei da? ¿Cuánta vida te queda? Câtă mai ai? ¿Alguien me puede decir cuánta vida le queda? Cineva poate să spună câtă viață mai are? ¿Pero en este mundo? În această lume? Ah. Pero en esta vida, ¿cómo la voy a interpretar? ¿Cuánta me queda aquí para utilizarla? În această viață cât mai am ca să mai folosesc? No sabemos la fecha de caducidad que tenemos. Nu știm data de expirare pe care o avem. Yo tengo que decidir toda mi vida por y para el Evangelio. Eu trebuie să decid viața pentru Poca o mucha, no Evanghelie. importa. Puțină sau multă, Pero mientras que Dios me tenga aquí, dar până Dumnezeu mă are aici, yo quiero dedicar toda mi vida por y para el Evangelio. eu vreau să dedic viața mea pentru Evanghelie. Amén. Amin? Que a través de nuestra vida se esté quebrantando todo el poder de la oscuridad. Ca prin viața noastră să se rupă toată puterea întunericului. Cuando te levantes mañana por la mañana, Mâine când te vei trezi de dimineață, ¿qué es lo primero que vas a pensar? ce e primul lucru pe care îl vei gândi? ¿En el café? În cafea? Una hermana me dijo eso, ¿verdad? Es que yo si no tomo café... Eu dacă nu beau cafea, mi-a spus o soră, Bueno, pues después del café, după que ya estamos despiertos, vom fi trezi. ¿en qué ponemos nuestro pensamiento? În ce punem gândul nostru? Tenemos que ponerlo en el deseo de Dios. Trebuie să punem în dorința Domnului. Desde por la mañana, Señor, que tu reino se establezca. De dimineață ca împărăția cerului să se stabilească, Señor, que tu voluntad se cumpla, ca voința ta să se împlinească, aun a pesar de mi vida. chiar și prin viața mea. Porque como decía la hermana Bucci, Cum tenemos zicea, toda la eternidad para disfrutar con Él. cum zicea sora Buci, avem toată ¿Verdad? eternitatea înaintea noastră. Pero mientras que estoy aquí, Dar yo quiero dedicar toda mi vida a establecer el reino de Dios. Atât timp cât sunt aici, trebuie să stabilesc împărăția cerurilor. Si estás cansado de ello, sabes por qué es, ¿verdad? Dacă ești obosit de el, știi de ce e, nu? Por vuestro humanismo. Din cauza umanismului vostru. El reino de los cielos se establece con el Espíritu de Dios. Împărăția cerului se stabilește cu Duhul Sfânt. Os bendigo en el nombre de Jesucristo, que seáis llenos del Espíritu de Dios. Vă binecuvântez ca să fiți plini de Duhul Sfânt. Os bendigo que esta semana donde vayáis, el reino se establezca y la oscuridad se quiebre. Vă binecuvântez ca în această săptămână unde mergeți, împărăția cerului să se stabilească și puterea întunericului să se rupă. Así también oro y deseo para nuestros hermanos que escuchan el mensaje desde Rumanía. Asta vreau și pentru frații care ascultă mesajul din România. Aquellos que nos escuchan desde Ecuador, Cei care ne ascultă din Ecuador, desde que lo escuchan desde Perú, din Peru. que en estos campos la oscuridad se quiebre en el nombre de Jesucristo. Ca Amin. în aceste regiuni să se rupe toată puterea întunericului. Os bendigo en el nombre de Jesucristo. Oremos. Vă binecuvântez în numele lui Iisus Hristos. Ne Padre, rugăm. que tu gracia siga estando sobre cada uno de nosotros ahora. Doamne, ca harul Tău să fie peste noi în acest moment. Que nosotros que hemos tenido la bendición del culto nos des la fuerza. Pe noi care am avut binecuvântarea cultului să ne dai puterea. Que nos des la gracia para la victoria en el campo. Să ne dai harul pentru victoria în câmpul nostru. Que nos des la bendición del encuentro con las personas preparadas en el campo. Binecuvântarea întâlnirii în câmpul în care suntem puși. Y que allá donde vayamos tus hijos, tus ángeles nos precedan. Și acolo unde suntem ca și copii ai Tăi, îngerii să fie cu noi. Tu reino se establezca. Împărăția cerurilor să se stabilească. Del reino de la oscuridad se quiebre. Și împărăția întunericului să se rupă. En el nombre de Jesucristo oramos. În numele lui Iisus Hristos. ne rugăm. Amén. Amin.